Íba Rohingya Vision News. Aijja 21 tarík Februari 2014, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Rohingyar kélaf zulum goríbar polisir uottí forda tulíballa Fortify Insani Hók dháiye goríbo press conference. Arkanot insani hamdordir hásti ókkolore hefazot hókumotottí gorá foribó hoiyé Insani Hók dháiye. Bangladece Rohingyar mamela fakka goijjé dé yíanolla Amerikar himayot hásil. Hóboror kúlasa. Arkanor mazé Rohingya ókkolor kélaf zulum toziya de setaibar polisi ókkol duniyair muúntu daháibolla Fortify Rights or torfótti press conference uggúa goríbo. Press conference íba Thailandor rajdán Bangkokot asé dé Foreign Correspondent Club ot aiyédde 25 tarikor din cúru goríbo. Zere zattí amol goríbar icca asé zai faribó, ere házir óibar honó kimot diya noforibó buli hoi elan goijjé. Arkanor mazé Rohingya ókkolor kélaf karwai goríbar polisi, Mongdor Doinor Kilaidongor mamela takid gorí faiyé dé fakka sabut ókkol, age hóborot no aiyé dé endilla sabut ókkol, hókumotor sabut ókkol duniyaire dahái forda tulíbar intezam furafuri goijjé. Inor babote Fortify Rights or director Mister Matthew Smith edde Miss Taylor Landis e tokrir goríbo. Arkanor mazé duk fadde manúic ókkolore insani hamdordi emdadi dái ókkolore ektorfa hamla goróiya ókkolottí hefazot goríbar Bormar hókumot nakam óiye buli hoi Insani Hók dháiye hóbordar goijjé. Insani hamdordi emdadotor bicí zorurot edde aró bori zargói dé ei woktot modot goríbolla giyé dé ítarare ocánti gorédde ínore samali no faredde ínor cikaiyot goijjé dé. Ektorfiya hamla goróiya ókkole zendilla harkot ókkol gorér ínor zoriya modot dibolla giyé dé ere ze zagat modot lager e zagar mazé foóñsi no farer. Duk fadde manúic ókkolore modot goríbolla Malaysiar mazé fottí dórmoye miliyene tonzim uggúa banaiyé. E tonzimottí háñt zon hásti hókumotor ijazot loiyene ek kemfor mazé giyé dé ítarare gelle raitta ektorfiya hamla goróiya ókkole hamla goijjé. Malaysiattí modot goríbolla giyé dé ítara dórmo forok no gorí fottí dórmo ziín duk far ítarare modot goríbolla giyé dé. Háñt zonottí ezzon Ong Mingla farar ikká zimma foijjé dé Mister Lu Ong Minglat giyé dé woktor mazé farare gíri féladde endilla hóbor faiyér Mister Lu inti neli nize táke dé boardingot giyé goi. Cótor uore ektorfiya hamla goróiya ókkol boardingore zai raitta gíri féille, ere Buddhist thouro asé. Ektorfiya hamla goróiya ókkole ítarare nelai dibálla de ítarar kemera ókkol maiggé. Manúic ínore samali no faredde surotor mazé fulice aiyene modot goitté giyé dé Malaysiar háñt zon hásti ínore gañrattot niggé goi. Raitta ek nombor gañrator mazé raki beinna 11:30 baze hábai jansor maçot barai diyé inti Rengun foóñiccé goi. Arkanor mazé mamela óiye dé iín Malaysiar mazé faraibar moksode Malaysiar manúic ínore ektorfiya hamla goróiya ókkole hamla gorér buli hodún maincé kiyas gorér. Yar agottí Malaysiar mazé siyasi partir soddar dui zonore hamla goijjé buli hoi hóbor ekkán neillé. Bangladecot táke dé Bormar manúic ókkolor habos hónnar karwair mamelare foóilla koumi hédmotor amolot aníbar Bangladecor kucícore Amerikaye furafuri himayot goríbo dé yían biccác diyé. Himayot goríbar biccácor babote Amerikar rifuji edde forbaci ar abadir hísab raké dé hañsarir naib sekretari Nancy Richard edde Bangladecor bidec sekretari Cahidul Hók loi boirókor mazé hotá óiye dé. Bormar manúic Bangladecót sáhara loiyé dé mamelare hál goríbolla Bangladecór rajdán Dhakar kucícore Nancy Richarde fosón edde cabaci yó diyé. Dec bidecór hefazoti edde hátiyar samalar de karwai goríbar Amerikar torfótti sekretari Rose Gottemoeller Cahidul Hók loi mocuwara yó goijjé. Bori zargói dé duniyair mamela ókkolore diyanot raki hefazoti mamelar babote mocuwara goijjé buli bidec wozarati elan goijjé.